Ndipite ndikalalike uthenga, ndipite kalalika uthenga, ndipite kalalike uthenga, ine wolalikira uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine wolalikira uthenga. Mulungu wandituma kalalike uthenga, Yawe wandituma ndikalalike uthenga, o wandituma kalalike uthenga, ine wolalikira uthenga, ne ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine ndine wolalika uthenga, ine wolalikira uthenga. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 8 September 2025, chisankho, subtopic wamaitanidwe sadusa mophweka. Believer, tikuwerenga 1 Samuel chapter number 16 and tikuona verse number 7. Towerenga ndime yayitali lero, verse number 7 mpaka na verse number 13. Mawu apamwamba: Samueli adzodza David akhale mfumu. Verse number 7: Koma Yehova ananena ndi Samueli, "Usayang'ane nkhope yake kapena kutalika kwa msinkhu wake, popeza ine ndinamkana iye. Pakuti Yehova saona monga aona munthu, pakuti munthu amayang'ana chooneka ndi maso, koma Yehova amayang'ana mtima." Pamenepo Jese anapititsapo Abinadabu nampititsa pa Samueli, ndipo iye adati, "Koma uyunso Yehova sadamsankha." Pamenepo Jese anapititsapo Sama, ndipo anati, "Koma uyunso Yehova sadamsankha." Ndipo Jese anapititsapo ana ake aamuna 7. Koma Samueli anati kwa Jese, "Yehova sanawasankha awa." Ndipo Samueli anati kwa Jese, "Ana anu ndi omwewa kodi?" Nati iye, "Watsala wina, wang'ono wa onse, ndipo taonani, iye ali kuweta nkhosa." Ndipo Samueli anati kwa Jese, "Tumiza munthu akamtenge, pakuti ife sitidzakhala pansi kufikira na iye atadza kuno." Ndipo anatumiza munthu, nabwera naye. Tsono iye anali wofiira ndi wankhope yokongola ndi wamaonekedwe okoma. Ndipo Yehova anati, "Nyamuka, umdzodze, pakuti ndi ameneyo." Vesi yomalizira, namba 13: Pamenepo Samueli anatenga nyanga ya mafuta nadzodza pakati pa abale ake, ndipo mzimu wa Yehova unalimbika pa Davide kuyambira tsiku lomwelo. Ndipo Samueli ananyamuka nanka ku Rama. Tipemphere. Atate, ulemerero, maramando ndi mayamiko zipite ku mpando wanu. Ndinu Mulungu wabwino, Mulungu wa dongosolo, amene simumasokonezeka ndi maonekedwe, ndipo chimene mwachilemba m'diary mwanu, Jehova, mumachilemekeza. Tikukuyamikani kwambiri chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Tikukufunani mutilankhule Jehova, mutiphunzitse Jehova, mutilangize Jehova, mutidzudzule, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Muli bwanji Blantyre? Omvera, Malawi, bye bye. Lero ngati Ambuye Yesu sabwera ma awa awawa, tikhala tili mdziko lija la South Africa. Ndi ulendo umene ma intercessor onse akhala akuupembedzera, ndipo zosatheka ndi anthu zimatheka Mulungu, ndipo Mulungu ameneyi alandire ulemu. Get ready, South Africa, maso ndi maso phaphapha. Ndilankhula pano tili Blantyre. Believer, tinasowana ife masiku awiri awa kona la munda paja. Munda wangu waukulu, tikamasweka pa timakhala tili side iyo. Ndimanena kuti mbali ina timakhala tikugwesa, ende mbali ina timakhala tikusosa, mbali ina timakhala tikudzala. Tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Sabata yatha Lachisanu tinasiyana ife ponena kuti Mulungu amayang'ana mtima, ndipo tidatsindika kunena kuti maonekedwe amapusisa. Believer, usayiwale, tikuphunzitsa makamaka mu nthawi inoyo pamene Malawi akuyandikira ku chisankho, ndi gawo lalikulu tikufuna kuti Mulungu alowerere. Chisankho ichi kuchipanga tokhatokha Malawi popanda Mulungu, believer, sidzilongosoka. Mulungu alowerere. Eni ndi amikambo ife ndikulankhula pano, ena ali mphiri la Bunda, ena ali mphiri la Soche, ena ali pansi pa mitengo, ena akupemphera mnyumba mwawo, ena akupemphera mamawa, masana ndi usiku kuti Mulungu lowererani. Ndili nako kutsimikizika mtima kuti Jehova amene timpembedzayi, tikamuyitana Mulungu amene amatsika ndi kukhala pakati pa ana ake. Palembedwa, atatu kapena awiri akasonkhana nkutchula dzina la Yesu, akuti kumwamba kumatsika. Inu amene mukupemphera atatu pa phiri nkumapemphera kuti Ambuye, chisankho ichi tikukufunani, inu amene mukupemphera muli pansi pa mtengo, ena mmapemphera mnyumba mwanu, mukamampempha Ambuye kuti tikukufunani pa chisankho ichi, Mulungu adzilemekeza. Koma ndimafuna ndilize khwerere ku dziko. Tikupembedza Mulungu amene ali mwini wa zonse, ndipo dziwani ichi: mtsogoleri wina aliyense amene amakhala pa udindo, kaya ndi mfumu, kaya ndi mbusa, kaya ndi president, kaya ndi MP, amene amavomeleza ndi Jehova. Ndipo Jehovayo, Baibulo inakuti saona monga anthu amaonera, and Jehova sapusisika ndi maonekedwe, Jehova sapusisika ndi mavalidwe, Jehova sapusisika ndi maphunziro. According ndi passage imene tawerengayi, Baibulo ikunena kuti, chifukwa sabata yatha tinamaona ife first born yekha, dzina lake Eliabu, lero tiyaona ana onse 7. Lerolo Mulungu ataona kuti ku Israeli kufunika mfumu chifukwa cha zovuta dzina zimene Sauli sadachite bwino, malemba anena kuti adamtuma Samueli kuti ndampeza wapamtima panga amene adzachite zimene ine ndikufuna, ndipo mfumu imeneyi ndi mwana wa Jese. Ndiye adamtuma Samueli kuti pita ukandidzozere. Ndiye Samueli pokambirana ndi Mulungu amanena kuti ndikapita zikatha bwanji? Akachimva Sauli akandiononga. Ndiye Mulungu adamuuza chochita. Akamakutuma Mulungu, believer, amakuuza mapulani onse, amakupasanso chonena, amakupasa nzeru, amakupasanso vumbulutso, and supita wekha, umapita ndi kudzodza kwa iyeyo. Jehova adamuuza Samueli nakuti upite. Ukafika ku dzikoko ukanene kuti Jehova andituma, ndabwera kudzaphera nsembe Jehova, and ku nsembe kumeneko amene ndikuwafuna ndi ana a Jese. Samueli atafikadi, malemba anena kuti mudzi wonse udabwera kumulandira. Mwabwera ndi mtendere? Mwabwera kudzatani? Mulungu akutumaninji? Talakwisanji? Ndi adayankha kuti ndi mtendere umene ulendo uno ndi ulendo udzapereka nsembe, and kunsembeko sindikufuna chikhwimbi cha anthu. Kunsembeko ndikufuna ana a Jese okha ndi bambo awo. Ndi kwa Jeseyo adamuuza Chichewa chomveka, Jese, Mulungu mu banja lako, mwa ana ako, apenyerera mmodzi kuti akhale mfumu ya ana a Israeli. Ndikufuna ana ako onse, ana ako onse tisonkhane nawo, undiyitanire ana ako onse, ndikuwafuna. Nde Jese adatenga ana ake onse okwanira 6 ndikuwauza kuti tiyeni, tiyeni. Koma mwana mmodzi, Baibulo nakuti mwana mmodzi adamuuza kuti utsegule mbuzi, pita kutchire. Ndi pamene pachoka topic yathu yali yonena kuti wosankhidwa kapena kuti woyitanidwa sadusa mophweka. Mukadzampeza kuti wina wake ndi mfumu, mumfufudze mmene adusira, umboni wake mudzachita naye mantha. Mukadzampeza kuti wina asankhidwa ndi president, mfufudzeni kumene akuchokera, umboni wake mudzachita nawo mantha. Sadusa mophweka osankhidwawa. Believer, tamvera, malemba unena kuti Davide bambo ake adamuwuza kuti gulu iyi ikupita ku nsembe, gulu iyi njofuna ikasankhidwe mafumu, iwe ndi kuchepa kwakuku, iwe ndi ndowe zakozi, iwe ndi ntchito yakoyi, tsegulira mbuzi, pita kutchire. Mwana uja sadachite makani, tsegulira mbuzi zake, tsegulira nkhosa zake, ulendo, tiye, meme, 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 tiye, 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 me, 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 chikwapu chache m'manja akupita. Baibulo lina kuti adafika anthu ku nsembe, Samueli ndi ana onse a Jese kupatulako mwana mmodzi. Ndi Baibulo lina kuti sabatathanona pamenepa, first born dzina lake Eliabu, chinyamata chachitali, choyera bwino, chathupi cha dzitho, chidafika pamaso pa Samueli. Samueli akuti pomwepo adatenga nyanga ya mafuta kuti apite amdzodze. Ndi Baibulo kunena kuti pompo pompo Jehova adati no, si ameneyo, si ameneyo. Ndi pompo Mulungu akumuuza Samueli, verse number 7, Samueli, tamvetsera, ine ndi Jehova, sinimaona monga anthu amaonera, sinimasankha mene anthu amasankhira. Ine chimene ndimayang'ana, sinimayang'ana kutalika kwake kwa munthu, sinimayang'ana msinkhu, sinimayang'ana maphunziro, sinimayang'ana mavalidwe, and sinimayang'ana mbiri yake. Ine ndine Jehova, ndimayang'ana mtima. Okondedwa omvera, Mulungu akamasankha mtsogoleri amayang'ana mtima wa mtsogoleriyo. Palibe kanthu kamumandziwa bwanji, kaya kakhala kwanuko amachita chani. Believer, tinanena ife sabata yatha kuti maonekedwe amapusisa. Ku dziko kuno kuli chinyengo. Kaya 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 ngophunzira kwambiri, kaya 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 lima madigiri angati, kaya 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 ngotchuka bwanji, Jehova zimenezo sadzipenya. Kaya ngwantali bwino, kaya ngoyera bwino, Jehova zimenezo akuti samadziyang'ana. Kaya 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 mbiri yache kwanu. Believer, ku dziko kunoto pali zinthu zimene timadziyang'ana. Usanditsutse, anthu amayang'ana maphunziro, anthu amayang'ana chuma chake, anthu amayang'ana ulemero umene ali nawo, anthu amayang'ana msinkhu, anthu ama ku dziko kuno zilipo za umunthu zimene timadziyang'ana, koma Mulungu sayang'ana zimenezo. Chisankho. The Bible nena kuti atakanidwa Eliabu first born, Jese zidankhudza, mwana oyamba Akanidwa, angakhalenso mfumu ndani? Mwana oyamba zamvuta, chifukwa maganizo a Jese amanena kuti ngati munthu amene angathe kulongosola Israeli kupikisana ndi Sauli, ndikuti ndi Eliabu, according ndi size komanso nzeru, kuphunzira bwino, kukula, kukhala wakale, ali ndi history yapamalopo, akupadziwa bwino, akhoza kulimbana naye Sauli. Pena zikavuta kuti mwina asilikali achepa, chi Eliabuchi, chifukwa chakukula, chikhoza chokha kulimbana, kukanyangana ndi Sauli pakhosi olo kupwetekana. Koma ngati si Eliabu, akhangakhale mfumu ndani? Maganizo a Jese ameneyo. Ndi Baibulo unena kuti atakanidwa Eliabu first born, mwana wachiwiri adatumizidwa, adalowa mground, adabwera ndi Aminadabu. Uyo abwerayo, Samuel nkumati, "A wachiwiri ndi amene afuna tenge nyanga." Jehova kuti, "No, si ameneyi, sindansankhe." Bible nakuti adatumizanso mwana wachitatu, dzina lake Sama. Believer, anawa alipo 7. Mwana wachitatu dzina lake Sama. Bible nakuti ameneyinso sindidansankhe. Mukawerenga mawu a Mulungu ku buku lija la 2 Mbiri chapter number 2, verse number 13 mpaka na verse number 15, akuti pasa ana onse a Jese. 2 Mbiri chapter number 2, verse number 13 kulekera mpaka na 15. The Bible nakuti atalowa Sama, Jehova nati, "Si ameneyi." Ndekuti Samueli adamba kukhala tcheru. Samueli ankamvetsera Mulungu. Sopano Samueli sadali kuonanso kuti avala suti, kaya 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 avala kabudula, kaya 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 kangwa mtali, kaya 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 kwangwa mfupi. Ndekuti khutu la Samueli adalumikizitsa ndi Mulungu kuti adziwe asankha ndani Jehova, ndi uti amene ali ndi mtima okhoza kudzasamalira Israeli mwa ana a Jese. Baibulo lina kuti adatumizapo mwana wa namba 4, dzina lake Netaneti. Baibulo lina kuti kumwamba adati, "No, si ameneyo." Adatumizanso mwana wa namba 5, dzina lake Radai. Baibulo lina kuti si ameneyo. Adatumiza mwana wa namba 6, dzina lake Ozemu. Jehova anati, "No, si ameneyo." Kutumizapo mwana namba 6, wa namba 6 Ozemu. Atadusa Ozemu, mukamayana buku la 1 Samuel, akunena kuti adatumizapo ana ake asanu ndi atatu, asanu ndi awiri, I mean asanu ndi awiri. Jehova onsewo anawakana. Ndikuti ngati Jehova adakana asanu ndi awiri, ndikuti anawo analipo angati? 8, according ndi 1 Samuel chapter number 16, kuyambira verse number 7 mpaka 13, akuti adalowesapo ana ake onse asanu ndi awiri, ndipo Jehova anati, "Si amenewayi." Amen. Bible inena kuti ndi pamene adafunsidwa funso Jese, Ana anu ngomwewa?" Nde according ndi Bible uku kukuoneka kuti akutipatsa kuti anawa ndi 7 amene adakanidwa, koma Baibulo latipasa mayina ana a Jese 7, koma mwana wachitatuyi 1 Samueli amulemba kunena kuti Sama, pamene ku kumbiri amulemba kunena kuti Simeya wachitatuyi. Ngati anawo analipo 8, ndekuti winayo ndi Sama, winayo Simeya, mpaka nakumalizira. Koma ngati dzina ndi yomweyi, idangopangidwa mmatanthauzo, ndekuti anawo analipo 7. Believer, tikuyenda limodzi kaya? Kutanthauza kuti Eliabu first born Mulungu adankana, Aminadamu wachiwiri Mulungu adankana, Simeya Mulungu adankana, Sama Mulungu adankana, Netanet Mulungu adankana, Radai Mulungu adankana, Ozemu Mulungu adankana. Mayina ndatchulapa pafupifupi 7. Ndi Samueli akuti, "Ana anu ndi omwewa, ana anu ndi omwewa." Ndiye ndimamona ene Jese akukanda mutu, kudzakanda mutu mu mkono, kudzopetisa nthumba, ndi akumuyankha Samueli, ah, pali kena kake kamwana." Koma bale, ukayitanidwa, Mulungu akakusankha, believer, sumadusa muphweka. Adakanda mutu Jese ndikuyamba kuyankha monyinyirika, mochita kwakhwekhwereza mawu. Baibulo ndakuti katsala kamodzi, koma kameneka ndi ufumu. Ah, apa apa palibe apa apa. Akuyang'ana china first born ndenacha. Bambo Samuel, apa palibe, katsalako, katsalako kandowe ndowe katsalako, ndachita kukapasa mbuzi kuti pita, and ndikamwana, sukulu kalibe, ndikamwana kalibe PhD, ndikamwana kalibe, kalibe degree, nkonunkha ndowe daire, kamakhala kuubusa, kamangoweta mbuzi. Ndi nkhani iyi ya ufumuyi ndi kamenekoko, ndi mwana wochoka m'mimba mwangawo. Ah, ah. Baibulo kunena kuti Samueli adali pamenepo, "Mutume munthu akakayitane kandoweko, mutume munthu akamuze." Ndipo kunena kuti sitidzakhala pansi mpakana konunkha ndoweko katabwera. Omvera, tikunena kuti wamayitanidwe amene Mulungu amusankha samadusa mophweka. Amakumana naso, amakumana ndi nyengo zoyipa, amakumana ndi nyengo zokanidwa, amakumana ndi nyengo zowowezedwa, amakumana ndi nyengo zosalidwa. Eti bambo ake weniweni, message bwa kuti ana ako onse tikuwafuna ku nsembe. Bambo wake weniweni mpaka nakumuwuza kuti iweyo ndi wosafunikira, tsegula mbuzi, pita ku nkhosa. Bambo weniweni, mukudziona nkhondo zimene amakumana nadzo anthu amene ali wosankhidwa? Munthu amene Mulungu ansankha amakumana nadzo nkhondo. Munthu amene Mulungu ansankha, ngakhale abale ake, munthu amene Mulungu ansankha, bambo ake samamvetsetsayi, ngakhale asisters ake, ngakhale akumtunduke ena amakhoza kuzunguzika naye, paiye pali mayitanidwe. Ndaona kuti sitikukhala pansi, palibe amene akhale pansi pano, palibe amene, tonse tindikirire pano. Kudya sitidya, palibe pano, mpakana kamene mukukanena kuti sikangakhale mfumuko kabwere pano. Baibulo nakuti adatumidwa munthu, gulu lomwelo la ana a Jese, mmodzi adamtuma kuti pita. Ndimafuna mulingalire munthu amene adatumidwa kuti akamusakesake Davide kumapiri, kukafuna kumapiri kumene adali kudyesa nkhosayo, adayenda bwanji? Nanga atampeza adamuza bwanji? Mukamayilingalira nkhaniyi, munthu amene ufumu wagwa nawo, iyeyo sadasankhidwe iye, ndiye mtumiki anena kuti mukatenge amene atsalayo. Amapita kamuuza akulingalira kuti ameneyo akhoza kudzozedwa ameneyo. Muganiza kuti mauzidwe ake kutchireko adali aulemu? Atampeza, nkhosa zili uko, mudziwa kanyamata kaka kadali ka intercessor, kakamaweta mbuzi kamapembedzera kutchire. And nyimbo zimene ankaimba David si nyimbo zimene oweta onse amayimba, aa. And nthawi zonse David akamaweta mbuzi amamulemekeza Mulungu, nyimbo zapakamwa pake amamulemekeza Mulungu, amayimba nyimbo zotamanda. And David ngati oweta sanali kutukwana mbuzi. Mukudziwa mbuzi zanuzi zimatukwanidwa m'mapirimo, ino simumadziwa, ndipo amatukwana pagwiritsa ntchito dzina lanu. Akamayibweza mbuzi cha ndi chimwala kumenya nyanga chapa choka, mutu wache ngati chimwala, chimwala ni mwacho mbuziyo, chidiso chofira ngati mbwako, chimwala eti ukupita kwani, mbuzi chame pansi pe ndi chimwala amene aponya oweta. Zina zimpaka na kuzitengera zikwapo kumazikwapula pe pe. Udapita kwa udasoma pe kuchimenya chimbuzi bwanji, ndikumanena dzina la mbuyakeyo mwinakeyo. Zungu zedi, chimimba chikulu chonchi bwanji ngati mbuyako chimwala. Nanga simwina abwana wangokula mimba ngonenepa, ndi owetayo amatukwana mbuzi ija mu dzina la mbuyache. Koma Davide, Davide sadali wotukwana. Davide, Davide sadali wonyoza. Davide adali olemekeza ndi kutamanda Jehova. Baibulo ikunena kuti nyamata atampeza, ine sindikudziwayo, mwina adamuyitana mwankhanza, "Uli kwani iwe? Aufuna anthu ukhala kutali kuti anthu akukufuna." Mwina sadamuze mwaulemu. Baibulo nakuti Davide meseji itampeza adanyamuka ndi obwera nayeyo. Anthu asonkhana kuti sindikudziwako. "Bwera kuno, tanditsata kuno." Kadamgwira pamkono kuthamanga naye, kaya wamithengayo adali patsogolo, nyamata kumangothamanga mbuyo, kumangothamanga mbuyo. Mwina nyamata adatopa. "David, iwe sukuyenda bwanji? Sukuyenda bwanji?" Ti okondedwa omvera, Mulungu akakusankha sudusa mophweka. Mulungu akakusankha umakumana nazo. Baibulo ikunena kuti ali patali akubwera ngati uko, Jehova kumuuza, akumuuza Samueli, "Samueli, mfumu ija ndi iyo ikubwerayo." Pamandidalisa bwanji pamenepa? Mfumu ija ndi iyo ikubwerayo. Eni mukuwerenga verse number 12, 1 Samuel chapter number 16 verse number 12, ati mfumu ndi iyo ikubwerayo. Mmene inkaonekeranso pano, Bible nakuti anali wofira, kapena kuti woyera bwino, nyamata wofira, wakhungu lofira, number one, and number two, adadali ni nkhope yokongola, nyamata wokongola. And number three, chimene David akuti wamaonekedwe okoma, njira ina nyamata wa ukhondo, oweta mbuzi inde, koma kanyamata akuoneka bwino. Oweta mbuzi inde, koma wankhope yokongola. Woweta mbuzi inde, koma ofira. Bible nakuti adamuuza Jehova Samuel, "Samueli, mfumu ija ndi imeneyoyo." Malemba anakuti pompa adatenga nyanga ya mafuta ndi kumdzodza, and atamdzodza, Bible anakuti ati kuyambira day yomweyo, kuyambira tsiku lomwelo atangodzozedwa, kuti pamenepo Samueli atatenga nyanga ndi kumdzodza, akuti David kuyambira tsiku lomwelo ndi mtsogolo mwake Mulungu sadansiye. Kuyambira day imeneyo atangodzozedwa, kuyambira tsiku lomwelo. Haleluya! Verse number 13, pamenepo Samueli adatenga nyanga ya mafuta nadzodza pakati pa abale ake, ndipo mzimu wa Yehova udalimbika pa Davide kuyambira tsiku lomwelo. Adamdzodza pakati pa abale. Mwana Mulungu, sitimadzodzana, sitimadzodzana, sitimadzodzana kuchipinda, aa, zimakhala pakati pa abale. Adamdzodza pakati pa akulu ake, adamthira mafuta kumutu akulu ake akuona, adamdzodza ndikulengeza ku mbumba yonse ya Jese kuti uyu ndi mfumu. Bambo Jese adamva, Eliabu adamva, Aminadamu adamva, adamva Sama, adamva Simeya, adamva, adamva Radai, adamva, adamva Netaneti, adamva Ozemu, kuti Davide nawo si munthu wamba koma mfumu. Omvera, Jehova saona monga anthu amaonera. Mulungu amene amayang'ana mtima. Ndimafuna ndikudziwitseni ichi: Pamalawi pano, pa mapurezidenti amene alipo kandi 17, Mulungu akuyang'ana mitima yawo. Kodi mwa anthu 17 yawa, ndi ndani mwa anthu amenewa amene adzaluzanise mitima ya Malawi? Ndi ndani mwa anthu 17 iwa amene adzayipangise dziko kutukuka? Ndi ndani mwa anthu 17 iwa amene akulumikizana ndi mtima wa Mulungu? Mundimva kaya? Osati anthu 17 wa asena amakonda ndani. Sizoti atumbuka kufuna uti, aa, koma mwa anthu 17 amene ali kumalawi kuno akupikisana pa upresident wa, Jehova akuyang'ana mitima yawo. Kodi ali ndi mtima onga mtima wa Mulungu? Kodi ali ndi mtima wachifundo pa Malawi? Kodi ali ndi mtima ofuna kuitenga dziko kuifikisa pena? Kodi ali ndi mtima omvetsa ndi khutu ya Jehova? Kodi ali ndi mtima olemekeza, opemphera? Kodi ali ndi mtima olumikizana ndi mtima wa Yawe kapena ayi? Si zimene tikuyang'ana Malawi. Tichedwa nadzo tikamayang'ana maphunziro, and tichedwa tikamayang'ana mbiri ya munthu, tichedwa tikamayang'ana size. Believer, Jehova saona size. Kadavide kakadali kamwana kamkitikiti mwa onse, kamwana kenikeni, adasankhidwa ndi iyeyi. Adasiyidwa achina Eliabu, adasiyidwa achina Radai, adatengedwa ndi David. And Jehova saonanso kuti ndi gogo kangokalamba. Werengeni Baibulo yanu. Moses ankantuma kuti apite ku Egypt ali ndi zaka 80. Sayang'ana kuti zaka zachuluka, sayang'ana kuti zaka zachepa, sayang'ana kuti adaphunzira bwanji, sayang'ana kuti adakhala bwanji kunja, sayang'ana kuti adakhala kwambiri m'Malawi, sayang'ana kuti iyayi, iyayi, amene ngwa chigawo chakuti. Jehova amamtenga wina kumuyika pa udindo according ndi mtimawo. Mtima wa president, ndimafanira ichi: Mulungu mwa anthu onsewa asankha kale mmodzi. Sikuti adzasankha pa 16 pano, yayi. Mulungu mwa anthu onsewa wache ali mdale mwache, amulemba kale. Kaya mukumfuna, kaya simukumfuna, Malawi ayilamulira basi. Ndibwereze pamenepa: kaya mukufuna, kaya simukufuna, amene ali ndi mtima olumikizana ndi mtima wa Mulungu asankhidwa kale. Mulungu amulemba kale, ndipo chimene Mulungu alemba palibe amene angafute. And Malawi ino ilamulidwa ndi mtsogoleri amene Mulungu ansankha. Mundimva Malawi? Jehova akuyang'ana mtima wa munthuyo, sakuyang'ana kutalika onga Eliyabu, sakuyang'ana kuchepa onga mene ankaonekera Davide, sakuyang'ananso kuti kapena pali nkhalamba. Ah, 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 ah. Sakuyang'ananso kuti amachokera mtawuni, kamachokera kumwera, kamachokera pakati, kamachokera kumpoto. Mulungu sakuyang'ana zimenezo, akuyang'ana mtima. Ndi ndani mwa mapurezidenti awa amene adzaupange mtundu wa Amalawi kuchita bwino? Amalawi adzatsogozedwa bwino. And zimenezo Mulungu zinazo amadziyika ekha mwa munthuyo, ndipo chimene muchi Mulungu amachilemekeza koopsa. Langizo langa nali: amene Mulungu ansankhayo, musayembekezere kuti adusa mophweka. Uh-uh. Ayiwalidwa, anthu adzinyoza, anthu adzimtukwana, anthu adzimuwoza, mwina kupita kwina wo zidzichitika zimenezozo. Koma Mulungu akakusankha sudusa mophweka. Ndilankhule ndi inu mapurezidenti. Ndikukamba ndi wina malotowa, ndiye mwalota kale kuti ndinuyo. Tamvetserani, Mulungu sadakusankheni chifukwa cha kutalika kwanu kapena chifukwa cha ambuyanu. Aa, Mulungu akuvomerezani 2025 kuti mukhale mtsogoleri wa dziko la Malawi chifukwa Mulungu auona mtima wanu. Nawo musadzapambuke kuchoka pamaso pake. Muchite chifuniro cha Mulungu kuti mukhalitse. Ndifuna ndikupempheni nonse amene mukupikisana pa president, ngati muli ndi ma BP, inu mudzakomoka chifukwa ndi mmodzi basi. Ndipo nkadakonda ine akadakhala china chofuna kuyezera ku chipatala kuti wa BP asapikisane nawo, chifukwa adzawina anzache, wina adzagwa, adzamthira madzi anthu, adzamthira madzi bwanja kazakuti wakuti akutsogola. Wina adzakomoka ndi kutsogola, osati wina pambana tuya. Wakuti akutsogola, pamene wina pamene padzagwe pansi p z maso ndwi. Mthireni madzi. Ngati muli ndi BP, dzilekeni, madzi ali mbondo, chifukwa mukhoza dzapasa anthu ntchito, kudzasiya mkazi ndi ana pa umasiye. Dzofunika anthu dzolimba, anthu opeza mtima ndi mpikisano. Mulungu asankha mmodzi osati awiri mu 5 years imeneyi, and mudzavomereze kuti wina amene anthu ansankha athandizidwa ndi Mulungu kuti iyeyo akhale mtsogoleri wa dziko la Malawi mu zaka izi. Ndipo chimene Mulungu alemba, alemba, palibe amene angatani kodi angafute. Simudusa mophweka ayi. Simudusa mawedewede. Ma MP amene mwasankhidwa, mudusa munyengo, muwowozedwa, munyozedwa, pena kukuyiwalani. Makhansala, ndimvetsereni, mukumana nazo zonsezi. Zikuchitika chifukwa cha mayitanidwe amene Mulungu akuyitanani. Pempho langa, mtima wanu ulumikizane ndi mtima wa Mulungu. Chitani ngati mwana wa Mulungu, yankhani ngati mwana wa Mulungu, nenani pa misonkhano yanu ngati mwana wa Mulungu. Aha, mtima wanu ulumikizane ndi mtima wa Mulungu. Chimenechi Mulungu chimpanga kuti akuvomerezeni onga mtsogoleri. Nthawi sili mbali yathu, bwanji tisiyane pamenepa? Ambuye akalola, mawa nthawi ngati inoyo tikhala tikupereka meseji tili mdziko lija la South Africa, Port Elizabeth. Get ready, Port Elizabeth. Lero maso ndi maso, phaphapha. Tipemphere. Atate, inuyo ndi Mulungu amene mulibe chisokonezoyi, Mulungu amene mumayang'ana mtima osati kunja kwa anthuyi. Zikomo chifukwa mukudziwa kale amene akhale president ku dziko la Malawi, ene mukudziwa kale kuti constituency iyo, wodi iyo, akhale MP ndi uyu, akhale kansala ndi uyu, ndipo palibe amene angasokoneze chimene inu Jehova mwachisankha. Ndikupemphera kuti amene mwasankhawa Jehova, pa kansala, pa MP ndi pa president, Jehova, akumana nazo nyengo, adusa mu nyengo zokhwekhwerezeka ndi za panic, koma mwalimbise mtima kuti akhale benji pamaso pano kuti adzapitirize kuwatumikira Malawi. Zikomo Mulungu, chifukwa ndinu wabwino amene mmalemekeza mawu anu. Mdzina la Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen. Oine ndaenda, ine ndaenda, oine ndaenda kuntumikira Yawe. Jubeki ndaenda, PE ndaenda, Safirika ndaenda kuntumikira Yawe. Malawi ndaenda, Mozambiki ndaenda, ah, ine ndaenda kuntumikira wo. Ine ndaenda, ine ndaenda, aine ndaenda kuntumikira Yawe. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 September 2025, chisankho. Subtopic today, kampeni. Believer, tikamanena kuti kampeni, zimatanthauzidwa molekana, koma choonadi chake nkuwafotokozera anthu chimene uli ndi chimene udzachite. Mwana Mulungu, paja tili nthawi ya zisankhoyi, tifuna tiwerenge buku lija la 2 Samuel chapter number 15, verse number 1. Ndiwerenga mwansanga kwambiri. Pamwamba kunena kuti kupanduka kwa Abisalomu ndi kuthawa kwa Davide. Verse number 1, 2 Samuel 15 verse 1: Ndipo kunali chitapita ichi, Abisalomu anadzikonzera galeta ndi kavalo ndi anthu 50 akuthamanga muntsogolera. Anthu 50, 50, akuthamanga muntsogolera. Verse number 2: Ndipo Abisalomu analawirira, aha, nakaima pa njira ya ku chipata. Ndipo kunatero, pakakhala munthu aliyense ndi mulandu woyenera kufika kwa mfumu kuti aweruze, Abisalomu anamuyitana nati, Ndinu wa wakumudzi uti? Ndipo anati, Mnyamata wanu ndiye wa fuko lina la Israeli. Verse 2, Abisalomu ananena naye, Ona, zokamba zako ndizo zabwino ndi zolungama, koma mfumu sinauze wina kuti adzamve za iwe. Abisalomu anatinso, Bwenzi atandiyika ine ndikhale oweruza mdzikomo, kuti munthu yense amene ali ndi mulandu wace kapena chifukwa chace akadzafika kwa ine, ndipo ndikadamchitira zachilungamo. Verse 5, ndipo kunatero kuti pakusendera munthu aliyense kudzalambira, iye anatambasula dzanja lake namgwira nampsompsona. Abisalomu anachitira zoterezi Aisraeli onse akudza kwa mfumu kuti aweruze mlandu wawo. Chomwecho Abisalomu anakopa mitima ya anthu a Israeli. Tipemphere. Atate, tikukulemekezani, tikukutamandani, tikukupasani ulemu. Inu ndi Jehova dzina lanu, andakulibe wina ofana nanu, sadzapezeka ngati inu. Inu ngwapaderadera, amene mumatichenjeza, amene mumatiunikira. Tilinso pamaso pano Jehova, dzudzulani ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Muli bwanji Port Elizabeth? Omvera, tikupembedza Mulungu wabwino amene dzulo anatinyamula pa nthenga zake. Believer, tayenda bwino, tafika bwino mopanda chovuta china chilichonse. Titafika mJoburg, kudikira ndege yachiwiri, kukwera nkudzafika Port Elizabeth. Mwana Mulungu, titafika ku airport kunavuta, kunali chiphwimbi cha anthu. Ati a Home Affairs akuvuta ndi Port Elizabeth, kunachita kudzadza Malawi yokhayokha ku airport. Anthu amahagana malo osahagana, kutchinga msewu, mpakana obwera chitetezo, chonde taperekani mpata kuti anthu ena aduse. Mulungu ameneyi ndi Mulungu woopsa kwambiri, believer. Ndipo tinachoka ku airport uyo, tibwera mpakana kudzafika pamalo pamene tili, and tili kuno ku Port Elizabeth mu wiki yonseyi, ndipo msonkhano tikuyamba lero. Tikakumana tonse ochokera kuno ku Port Elizabeth, madera onse ozungulira, chakuoma uko kwa Abusa William. Dongosolo imene achitidwa kuno njapadera ndipo ni mavumbuluso apadera. Moti lero tikakumana ku church kwina, mawa tikakumana ku church kwina, tsiku linanso ku church kwina. Ndipo ndidzikuwuzani kuti tikakumana kwakuti, tikakumana kwakuti, tikakumana kwakuti. Ndipo lero tikuyamba madzulo ano 5 o'clock mpaka na 8 o'clock. Paja anthu ali kuntchito adabwera kuno kumagobo, nditi kumakumana kumadzulo. Ma intercessor, pitirizani kutipembedzera kuti Jehova dzilemekeze kuno ku Port Elizabeth. Haleluya! Believer, dzulo tinali pano and tinatsindika pa nkhani yomwe ya dzisankho, kunena kuti munthu amene Mulungu ansankha sadusa mophweka. Ndipo according ndi Baibulo, tinayiona ife nkhani dzulo kuti Davide osankhidwayo, bambo ake adamuyiwala. Davide osankhidwayo adatengedwa ngati osafunikira, apita kutchire, mpaka anadachita kayitanidwa konko ndikubwera pamaso pa abale onse, and akuti adadzozedwa pakati pa abale ake. Chidali chopweteka kwa abalewo chifukwa first born adakanidwa. Ndipo tinaona ife ana a Jese onse 7, maina onse, ndipo titaphatikiza uku nduku tinaona ife maina aja 8. Eliyabu kukanidwa, Aminadamu adakanidwa, Sama, Simeya kukanidwa, Radai kukanidwa, Netaneti kukanidwa, Ozemu adakanidwa. Amene adavomerezedwa ndi patalinso kuti mfumu ndi ameneyo ndiye Davide. Ndefe tinayiona nkhani kuti mmene Mulungu amayang'anira zinthu simene ife timayang'anira kudziko kuno. Believer, anthu amayang'ana zinthu zooneka ndi maso, kuyang'ana mene saizi yake ilili, kuyang'ana mene maphunziro ake alili, kuyang'ana mene chuma chake chilili, kuyang'ana kuti ni mamuna kapena ni mkazi. Koma Jehova akuti amauyang'ana mtima. Ali ndi mtima okhoza kuwagwirizanisa anthu, ali ndi mtima okhoza kutumikira, ali ndi mtima wodzichepesa, ali ndi mtima okhoza kulunzanisa mitima ya Amalawi. Ndi chimene Mulungu akuyang'ana pa chisankho chimenechi. Ndiye ndinanenetsa dzulo kuti zedi a BP musapikisane nawo, chifukwa enanu tidzakuthirani madzi. Zedi enanu madzi mudzathidwa, chifukwa zimene Mulungu achita, believer, zimene Mulungu afuna achite pa chisankho ichi suzimvesesayi and si zimene mukuonayi. Koma Mulungu, tamverani, ansankha kale, amona kale kuyenera kwake, auona kale mtima wake kuti ngwachidwi. Kamukumtenga ngati ndani, kamumadana naye, kamumantenga ngati wochepa, kamumantenga ngati ndi gogo, kamumantenga ngati sali kumtundu kwani, sali dera lanu, koma Jehova aupenya, auzindikira kuti na mtima uwu ndiye mtima oyenera kuti ukhale mtsogoleri, president wa dziko la Malawi. And chimenecho Mulungu achichita. Pempho langa, inu amene mumapemphera, musamakhalenso ngati anthu osapemphera. Tiye tipinde maondo kuti Malawi adzavomereze chimene Mulungu akufuna. Eliyabu adavomereza, Aminadamu adavomereza, Sama, Simeya adavomereza, Netaneti adavomereza, Ladai adavomereza, Ozemu adavomereza, and Jese adavomereza kuti amene asankhidwa ndi Davide osati Eliyabu firstborn. Malawi udzavomereza, and sikale wikamawa yomwe adayenda mophwepherezeka. Amanyozedwa mtsogoleri, amatukwanidwa mtsogoleri, amalalatidwa, kupekeredwa nkhani mtsogoleri. Ndimafuna ndikulankhuleni inu amene Mulungu wakuyitanani. Adzikunyozani, musamanyoze nawowe. Adzikutukwanani, musamatukwane nawowe. Inu ndi mtsogoleri. Ndikukamba kwa amene Mulungu ansankha. Khalani odekha, khalani odekha. Samadusa mophweka, samadusa mophweka, amayiwalidwa, amatayidwa. Ameneyo ndi amene Mulungu ansankha. Mwana Mulungu, lero tifuna tikambirane pa subtopic onena kuti kampeni zidayamba kalekale. Believer, dzokopa anthudzi zidayamba kalekale. Tikumuona apa Abisalomu. Believer, Abisalomu wapambuka, Chichewa chomveka, apandukira daddy wake. Amene akumpandukirayi ndi uyu amene adadzozedwa. Ni nkhani yayitali, koma chimene tifuna tichione kwambiri, tifuna tione kampeni kuti, believer, zonyengereranazi, zokopanazi zidayambira kalekale mchipangano chakale. And mundivomereza, mwana Mulungu, ku dziko langa la Malawi amachita kutsegulira, kunena kuti tatsegulira kampeni, and amachita kunena kuti ndi nthawi yopanga kampeni yowakopa anthu, nthawi yowanyengerera anthu. Ndiye ndikufuna nditsindike pamenepa lerolo, tidzisamala. Kudziko kuno anthu akunena zinthu. Kudziko kuno Baibulo inena kuti Abisalomu atapanduka, Baibulo inena kuti adali nawo azibambo Akuti wothamanga patsogolo pake. Munthu akamapanduka samapanduka yekha. Ende mutivomereza, dzipani dza ku Malawi nzochita kupandukirana. Ena padali chipani chimodzi, achita kupandukirana. Oh, haleluya! Muvi ukhoza baya lero, koma ndi chimene Mulungu andipatsa. Adachita pandukirana, ndipo kupandukako kukakhala kuti Mulungu sali mbali imeneyo, samapambana. Ife tikuonera Abisalomu. Malemba onena kuti adakakhala pa chipata, Abisalomu, pa chipata chopita ku nyumba ya mfumu David. Malemba onena kuti adayamba kampeni, kampeni ya pamphambano, kampeni yochita kunyengerera anthu. Ndi anthu aliyense akangokumana naye, moni wapadzanja, hug nkumpasa, nkumpsompsona, nkumfunsa kuti, "Uli ndi mulandu wanji? Ukupita kwa mfumu kukatani?" Ndiye munthu uja mafotokoza, "Bwana, ndikupita kwa mfumu, pali nkhani iyi, pali nkhani iyi, pali nkhani iyi." Kenako, "Oo, ndi mfumu ikuthandiza." Kampeni idali yapamphambano. Munthu amapita kwa mfumu, ndi akangokumana ndi Abisalomu, Abisalomu ndikumkopa munthuyo, Abisalomu ndikumpanga munthu cha kampeni. Abisalomu ankanyengerera munthuyo, ndipo mawu amene Abisalomu ankanena kuti, "Akadati mwasankha ine, akadati mwavomereza ine ndikhale mfumu ya Israeli, mulandu pali nkhani apa." Akuna kuti ati mawu ako amene kunenawa ngomveka, and mfundo zimene kutulusazi zogwirika, and paiwe pali chilungamo ndithu, koma vuto ndi mfumu imene ikukutsogolerani. Kampeni imene akalankhula Abisalomu akuti, "Zimene ukunena zomveka, and pali vumbulutso, pali choonadi, ndipo chilungamo chake nchoti iwe, kani nkhani ya munda, nkamuza kuti munda tu wawina, kani nkhani ya banja, nkamuza kuti apa zikuoneka tuna kuti iwe dzili bwino, iwe vuto ulibe, koma amene ali ndi vuto ndi president amene akulamula Israeli. Akadati ndine, ukadaona, ukadaona." Ndi adamba kwanyengerera anthu, "Mundilole ndikhale mfumu ndine, mundilole ndilamulire ndine, ndidzapanga zakuti, ndidzapanga zakuti, ndidzapanga zakuti, ndidzapanga zakuti." Believer, zidayamba kalekale dzokopana, zidayamba kalekale dzonyengererana, zidayamba kalekale dzowauza anthu kuti ine better than winayo. Azidayamba kalekale kuti uja uyutu ndikukamba ndi Abisalomu adagalukira bambo ake ndikuyiuza dziko, ndikuwauza Israeli, "Ine ndine amene ningathe kutsogolera, osati madala. Ine ndine amene ningathe, ineyo ndingathe kutsogolera kuposa munthu wamkulu." Ndipo kampeni imene adayichita pa chipata, mwana Mulungu, kampeni imene Abisalomu adayichita, Baibulo ikunena kuti adakopa mitima ya anthu ambiri. Chichewa chomveka nchonena kuti anthu ambiri adayamba kuntsata Abisalomu nakhala pambuyo pake. Kanchipani ndekuti chidadzuka chipani chotentha chimene chidali kupikisana ndi chipani cha Davide. Kudali nyimbo, kudali liyoliyo. Ambiri adakopeka kuti zikuoneka kuti Abisalomu akhoza kutithandiza koposa Davide. Ndimafuna ndilankhule ndi dziko langa: samalani ndi mawu akampeni. Alipo ena amadziwa kwambiri kulonjeza zinthu pa kampeni, koma samachitayi. Asatipusise. Ena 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 akuoneka abwino pa nthawi ya kampeni, akunena zambiri pa nthawi ya kampeni, koma ndimafuna kuti Mulungu atithandize, maso athu atseguke. Kodi zimene akutikopa pa chipatasi, zimene zangadzikwanise kudzichita? Kodi zimene akutinyengerera nazozi kuti tiyambe kwatsatira, tiyambe kwavoterasi, kodi mkulu ameneyi angachite? Mwana ameneyi angachite? Kodi chipani chimenechi chingachite? Believer, Mzimu Woyera atithandize kuti alipo ena amangolubwalubwa. Onga Abisalomu, ena olubwalubwa, olimbana ndi odzozedwawo, olimbana ndi mafumuwo, olimbana ndi woyenerayo, chifukwa pa mtima pa Jehova padali Davide amene adadzozedwa, amene adamuyika Jehova kuti ndiye mfumu ya Israeli. Abisalomuyi adangobwera ndi mawu onyengerera. Ndimafuna ndinene, alipo MP weniweni kudera lanu. Enawa ndi Aabisalomu amene amangodzuka ndi kunyengerera kufuna kuti asokoneze. Alipo ndithu kansala weniweni kuwadi yanu. Ena amene adzuka chimpwirikitiwa ali ndi mbewu za Abisalomu, onena zinthu zimene sangathe kuchita ndi cholinga chakuti asokoneze zinthu. Alipo weniweni president mu dziko la Malawi. Ine sindikudziwa kuti ndi uti amene Mulungu ansankha 2025, koma vinavi tamvera, ndi mbewu za Abisalomu ongofuna kupusisa anthu kunena kuti adzachita zakuti, angapange zakuti, koma sangathe, ogalukira. Ipwetekatu message lero, ipweteka message lero, koma tamverani, kudziko kuno kuli anthu ogalukira. Kudziko kuno kuli anthu amene amafuna kwambiri udindo, koma Mulungu sadasankhe. Kudziko kuno kuli anthu amene amalimbana kuti nditakhala ine, koma isali nthawi yawo. Ndimafuna ndikuwuzeni, okondedwa omvera, pa mapurezidenti onse mdziko langa la Malawi, poyamba ndimamva cha ma round 22, namba ija matsika mpaka na kufika pa chani, pa 20. Pano ndikumva kuti ndi 17 amene akupikisana, ndi mapurezidenti 17. Pa mapurezidenti 17 awa, Mulungu asankha munthu mmodzi, munthu mmodzi. Koma tayang'anani pa ground bwanji imene paterera, mukalowa pa social media, misonkhano bwa. Ndipo ndimafuna nditsindike kuti maonekedwe amapusisa. And chimene ndamuona Malawi, Malawi agalamuka, salinso mwadzadayi. Nyumba mwa wina aliyense muli nsalu zonse zachipani, matisheti mitundu yonse alinayo. Akangofuna kuti President Chimwala akubwera pa trading, amavala t-shirt yakeyo nkukamulandira pa trading po. Akati bwanji, liyo liyo liyo, bwana ndinuyo, bwana ndinuyo, owina wina ndinuyo, owina. Akangodusa amenewo, the following day akabwera wina, President Chimtengo, anthu onse aja amavalanso matisheti achimtengo, kaimaso pompaja, liyo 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 liyo, achimtengo mudusa, chimtengo mudusa, chimtengo mudusa, mpaka na chimtengo chakamaona nkumati, aa, anthu akuno ndi andikonda kopsa. Tamverani, mapresidenti, Malawi idasukusula za aliyense tizidya kamuni dzogawagawa, kamuni dzopasapasa, kuti sakuwowozani miyala, sakugendani nayo. Chimene achite iwowo nkuvala t-shirt yanu kapena nsalu yanu pa msonkhano wanu, akakhala kakakuvinyirani. Koma tamverani, pa mtima pawo pali wina. Nyengo ya kampeni ino, Anthu akabwera ku msonkhano kwanu, mukajambula, musageze tonse aja mwajambula ja ndi anu ayi. Dzipweteka izi. Dzipweteka izi, koma ndichonadi. Ine ndadzionera pa Abisalomu. Believer, kudali liyoliyo. Believer, Bible nakuti mitima ya Aisraeli adakopeka kuti mmene dzililimo zioneka ngati Abisalomu ngothandiza koposa Davide, zioneka ngati Abisalomu ali ndi changu koposa Davide, zioneka ngati Abisalomu ali ndi mphamvu posa Davide. Alonjeza zinthu kuti adzachita, akulonjeza zinthu kuti adzatipatsa, alonjeza zinthu kuti adzatimangira, akulonjeza zinthu adzapanga izi, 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 izi. Chenjezo langa, believer, tamvera, usapusisike ndi kampeni. Pinda maondo kuti Mulungu akuuze cha pamtima pake. Zimene akunena anthu ziamadzinena pa kampeni. Believer, kuli zinthu kudziko kuno anthu adalonjeza, ena wasadadzichite. According ni maboma aku Malawi, ni maboma jochita pasirana. Mundivomereza, dzipani dzingapo dzalamula ku Malawiko. Ena adalonjeza, sadadzichite. Ena adali mbomamu, ena ali mbomamu. Believer, sanitsotse, alonjeza zinthu koma sadachite. Ena adayika miyala, pamene padayikidwa mwalapo sangapazindikirenso nthawi yawo, koma sipadamangidwe kanthu, adangolonjeza. Ena alonjeza kuti adzipanga, koma apa sadapange. Believer, kudziko kuno kuli makampeni kukopa anthu. Ndidzatere, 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 ndidzatere. Ndipo zimene dzodzo ndi zimene anthu ambiri amapusisika nazo. Kampeni, tamvera, kampeni ndikudzifotokozera. Kampeni, ndimafuna nditsindike apa ponena kuti nthawi ya kampeni isakhale nthawi yonyozanayi. Nthawi ya kampeni isakhale nthawi yotukwanizanayi. Nthawi ya kampeni, mundimva ino dzipani, nthawi ya kampeni tsitsa mfundo zako, auze anthu ndiwe ndani. Pa ballot paper ukuoneka bwa? Chizindikiro chako ndi chani? Tsindika zimenezo. Mudzandivotere apa, mudzapange apa. Koma anthu amapusisika pa kampeni, malo monena zawo nthawi yayitali amangokamba za munthu amene akupikisana naye. Chipani lese, chipani cha madzi ndi chipani cha dzuwa, chitsanzo chabeto, akupanga msonkhano ndi chipani cha dzuwa. Ndi nthawi zonse ndi muno achipani cha madzi aja, amene aja achipani cha madzi. Chipani chanu simukuchilankhula, mukungolankhula chipani cha anzanu. Moti anthu aja amafunsana, kodi chipani cha madzi nchandani? Ndi mumantchulanso nokha munthuyo dzina kuyamba mpaka nakutsiriza. Mtsogoleri wa chipani cha madzi, Mr Chintengo, Mr Chintengo aja amene chasukulu sadachite, Mr Chintengo aja, amene aja, amene aja, Mr Chintengo aja. Malo moti mudzinenenuyo kuti ine ndi Chimwala, ineyo ndidzapanga zakuti, muchedwa ndi Chintengo, Chintengo, Chintengo. Mukumpangira kampeni nzanu. Anthu aja makambirana bwanja tikuteku Chintengo ndi amene afuna awine. Mamona amene akumuoperamo kuteku pakamwa pache ngati pali Chintengo, Chintengo akuopa Chintengo, ndipo Chintengo ndi chimene chifuna chiwine Chintengocho. Koma kulu wa mwala wawa ndi umwala wawowu sataneti sawina. Why? Pa kampeni mwanena kwambiri dzina la nzanu koposa dzina lanu. Mwanena kwambiri dzina la president wina koposa president wanu. Ndimati ndinene ino, achinyamata achipani icho, azibambo ndi azimayi achipani icho, nenani za president wanu, musamachedwe kunena za dzina la wina ayi. Osamatukwanizana, osamanyozana, tsitsani mfundo. Mudzarani? Mwakonzekera bwanji? Boma mukaitenga mudzasintha ziti? Amalawi adzamva bwino ndi ziti? Malo mochedwa ndi kunyozana, kupusisana, kumango ah, amene uja sukulu alibe, ah, amene uja iyayi. Muchedwa nazo. Nenani zimene mudzachita, zimenezo dzakope anthu, osati kutukwana anthu ena. Mzimu wotukwanawo umatitsimikizira kunena kuti ndiye kuti ndinu wachikunja. Nenani zimene inu mudzapange. I believe ndikulankhula ku chipani china chake, ndikulankhulanso kwa MP wina wake, ndikulankhulanso kwa kansala wina, ndikulankhula kwa president wina. Kampeni nchani? Ndikunyozana? Kampeni nchani? Ndikunamiza anthu? No, no. Nena wakonzekera bwanji, udzathandiza bwanji dera lako, udzathandiza bwanji Amalawi. Imene ndiye kampeni. Baibulo ikunena kuti Abisalomu adachita kuyima pa chipata kukhumbatira anthu amene sakadatha kwakhumbatira, kumpsompsona anthu amene sakadatha kwampsompsona. Believer, pa kampeni pamachitika zinthu, pamachitika zinthu. Anthu amayenda mu msika pa kampeni, pamachitika zinthu. Dzanja imene idali yopsa siyopsanso pa kampeni. Mabwana amene sadali kuyandikira anthu osasamba koma amayandikira kampeni. Abisalomu ali pachipata. Abisalomu uyu, aliyense dzanja, muli bwanji, muli bwanji, muli bwanji? Kukhalanso mchidwi kwambiri kumva milandu ya anthu ena. Mufuna chani? Mufuna chani? Mulandu wanu wabwino, nkhani yanu yosavuta, koma vuto ni mfumuyo. Ndikadakhala ine ndikadapanga izi, ndikadakhala ine ndikadapanga izi, koma popeza sindine, bwanji mutandiyika ine? Mukandiyika ine ndikuchosa David, ine ndidzatere. Mukandiyika ine kuchosa madalawa, ine ndidzatere, ine ndidzatere. Mitima ya Israeli idakopeka ndi zimene ankalankhula Abisalomu. Mitima ya Israeli, akuti adakopa mitima ya anthu ambiri, azimayi ambiri, azibambo ambiri, chifukwa ta mawu oswaswalika, mawu olonjeza, mawu amene adauza kuti iye ndi better koposa daddy wake. Akuti dziko lidagwedezeka, gwede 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 gwede, kuti bolani Abisalomu. Koma Jehova pamene pasopano, Jehova amalemekeza amene adansankha. Jehova adalemekezabe Davide. And mukawerenga bwino nkhani, mudzamona kuti Abisalomu, chifukwa chakugalukira, chimene adapata ndi liyoliyoyo, koma sadakhale president. Mulungu adalemekezabe Davide. Ngati nthawi ingakhalepobe mmawa, ndikuti tidzangopitiliza zidatha bwanji. Koma tamverani, mzimu uliwonse opanduka sumapambana and umatchuka day yopandukayo. Ukangoti wapanduka, anthu pomwepo ndi liyo. Zimene akupanga Abisalomu, liyo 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 liyo. Believer, apa papweteka dziko langa. Pali anthu mudachita chopanduka popanda kumvetsera Mulungu. Chimene muwini ndi liyoliyoyo. Mukopa mitima ya anthu, anthu kumati, "Eh, eh, chipani chatha, eh, eh, chipani chatha." Koma Jehova akhalabe side ya amene adansankha, ndipo Mulungu sakusintha chilichonse. Ndipo mzimu nalonse ogalukira sumatha bwinoyo, sumatha bwinoyo. Haleluya! Kampeni masiku akalipobe, onyengerera anthu, okopa anthuwa, ndikupempheni, nenani zinthu zimene mudzachite. Afotokozereni kuti ndinu ndani, afotokozereni chipani chanu, afotokozereni zimene muli nazo, manifesto anu. Mudzatani ngati kansala, mudzatani ngati MP, ende mudzatani ngati president? Imeneyo ndiye kampeni. Lekani kutukwana, lekani kunama, lekani kupusisa anthu. Mudzakumana ndi zimene Abisalomu adakumana nazo. Bwanji mundilondole mawa, Port Elizabeth? Tikumane madzulo ano kuoma ku church kwa abusa John William. Atate, tikukufunani kwambiri pa Malawi, musatisiye tokha. Maabisalomu alipo ambiri amene atihaga. Ena atihaga ni mphatso zawo, ena atihaga ni matisheti awo, ena atihaga ndi chimanga chawo, ena atihaga potuza kuti adzatipangira zinthu. Pemphero langa, Jehova amene simumasunthika, Jehova amene mukayika munthu mwayika, pemphero lathu ndi yomwe ija, kuti Malawi akusoweka chitsogozo chanu. Malawi, mutitsogolere pa chisankho chimenechi. Jehova, zikomo. Anthu akunena zinthu zimenezi, Mulungu wa Israeli, mukudziwa inu kuti uyu akungonama, uyu akungopusisa anthu, uyu akungokopa anthu, uyuyu sindidansankhe, ndasankhayi uyu. Ndi pamene mwansankhayo, muyikeni. Ife tikumvomereza amene ndi manja awiri, kansala, MP komanso president. Jehova, achokere kwa inu. Chitani zimenezi polemekeza dzina lanu, mwa Yesu Khristu Mfumu. Oyera mtima tonse tiyankhe kuti amen and amen.